ithengiswa phaya le garage wena yo mina ngitswele cha yo angikwazi Uthatha bag ayiphumi ngena bag. andilibalo hayi nithi ibheka kanti Le, ke, kaloku breakfast yabo breakfast. maqanda isehagu Maqanda. ngamaqanda yabo into le ntoni like no medication i-breakfast man Ithanda itshwapha awubi. ndayazi no balcony phakathi Yo, ndithi no balcony phakathi bacon yeah Ngeke uzemva. yo I-round ngathi i-ring ikhanya tyiyo. ithengiswa kwa-McD's like nomgqobo round sprinkles ithetha kaloku ine-sprinkles ndayazi round it has sprinkles. has sprinkles andikusho kakhulu ntasekayo donut Hayi ke le Le uthanda uyitya. Ufuna i-challenge baby challenge. Challenge. Yo, uthanda uyitya. Sayiloba oh nickname katata Sayiloba Sayiloba ayithathi igama Yazi le? le bendibizile ke kulaa bacon ke bendiyoqala le bendibize kuqala eggs Hayi konke.